Jeans ymlaen, cael y jeans bant. Y jeans ymlaen, cael y jeans i ffwrdd. Ddim y jeans tachlis, peid i'ch trystio y bachgen o'r fath. Peid i'ch ffeith yn dderu dyn, efo jeans tachlis, peid i'ch trystio y bachgen o'r fath. Fe wels yn ni fynd, siop ddillad, slib o'r ddinas. Fi'n gwynt gwerth yn llid, yn ceisio fod yn ddi. Studio 48 Trash, trash, trash. Peidiwch fydd yn ddefnydd jean. Ddim y jeans tachlis. Peidiwch fydd trastio y bachgen o'r fath. Peidiwch fydd yn ddefnydd jean. Efo jeans tachlis. Peidiwch fydd trastio y bachgen o'r fath. Na. Blownick meddyliau. Y jeans ar ei tunau. Y blownick meddyliau. Jeans ar tunau. Y blownick meddyliau.